pagi dan petang nikmat ini melebihi seluruh kenikmatan-kenikmatan yang ia rasakan waktu hidup di dunia ia juga akan merasakan berbagai macam nikmat lain yang ada di alam barzah kenikmatan-kenikmatan kubur tersebut hanyalah secuil dari sekian banyak kenikmatan yang akan Allah anugerahkan kepadanya kelak di akhirat, yaitu di surga saudara-saudara kaum muslimin sedang Jumat yang dimuliakan Allah dalam ayat di atas Allah, Allah subhanahu wa ta'ala menyebut kata-kata musibah dengan lafaz nakirah artinya musibah apapun besar maupun kecil berat ataupun ringan akan memberikan manfaat bagi seorang muslim lagi-lagi bagi orang-orang beriman jika ia hadapi dengan sikap redoh dan Sabar, musibah itu akan mengangkat derajatnya, kata Allah, dan dapat menghapuskan dosa-dosanya sampai-sampai musibah yang sangat ringan sekalipun, dan tidak dianggap sebagai musibah oleh kebanyakan orang, seperti tertusuk duri atau ada risau di hati, juga bermanfaat bagi seorang Muslim. Semakin besar, semakin berat musibah yang Allah timpakan kepada seorang Muslim. Maka akan semakin banyak pula manfaat yang akan ia peroleh. Jadi, saudara-saudara, semakin banyak dosa ketika orang itu diuji, mendapatkan musibah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka semakin banyak pula dosa-dosanya akan diampuni, serta Allah tinggikan juga derajatnya di akhirat. Bahkan, hal itu menjadi tanda bahwa Allah akan menghendaki suatu kebaikan. kepada dirinya sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillahirrahmanirrahim ma yuridillahu bihi khairan yusib minhu rawahul bukhari barang siapa yang Allah kehendaki suatu kebaikan pada dirinya maka Allah akan menimpahkan suatu musibah ujian kepadanya karenanya saudara-saudara semakin tinggi derajat seseorang Maka akan semakin berat pula musibah yang akan ditimpahkan kepadanya. Jadi ibaratkan sebuah peribahasa: semakin tinggi pohon itu tumbuh, maka tiupan angin akan semakin kencang. Juga di dalam sabda yang lain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menegaskan: Bismillahirrahmanirrahim. Asyadun nasi bala al ambia utum al amtalu paamtalu. Rojulu ala hasabid dinih. Orang yang paling berat balak musibahnya adalah para nabi. Lalu orang yang berada di bawah derajat mereka itu adalah orang-orang yang diuji oleh Allah. Diberikan oleh Allah ujian musibah di dalam kehidupannya. Sehingga disitulah Allah akan menguji dia. Apakah dia termasuk orang-orang yang sabar, orang-orang yang redoh orang-orang yang ikhlas di dalam menerima ketentuan dari Allah subhanahu wa ta'ala maka dari itu saudara-saudara ketika kita melihat saudara kita, tetangga kita masyarakat kita yang saat ditimpa musibah kematian, kehilangan kehilangan anggota keluarga maka ini semua adalah semata-mata ujian dan Allah memberikan ujian Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang telah diberikan ujian. Diibaratkan saat ini anak-anak kita peserta didik yang sedang lagi menempuh ujian, ulangan di sekolah, maka dia akan mendapatkan nilai predikat yang lebih baik atau akan naik pada tingkat yang lebih tinggi. Jadi jangan takut atas ujian yang diberikan Allah. Ketika Allah menguji kita, itu artinya Allah akan meninggikan derajat-derajat kita. Allah akan mengampuni dosa-dosa kita dan bahkan Allah akan memberikan nanti kenikmatan-kenikmatan di kehidupan kita setelah hidup di dunia ini. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah, namun yakin dan percayalah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat 186, ayat 186 la yukallifullahu nafsan illa wus'aha bahwa Allah tidak akan memberikan ujian kepada para hambanya melainkan Allah tahu bahwa hambanya itu mampu di dalam menghadapi ujian yang telah diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala maka dari itu mari saya mengajak kepada para hadirin jemaah sekalian banyak-banyaklah kita bersyukur atas nikmat umur yang telah Allah berikan ini Gunakanlah semata-mata untuk terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga nikmat umur ini jangan sampai lepas, bahwa ada fondasi dasar yang harus kita miliki, berupa nikmat iman dan nikmat Islam, dan juga harus diiringi, tidak cuma dengan beriman, kita juga harus beramal soleh di dalam kehidupan kita ini, sehingga ketika kita. Saat dipanggil oleh Allah menghadapnya, buat selama-lamanya kita panggilnya dalam keadaan husnul khotimah, baik di akhir dalam kehidupan di dunia ini. Itulah harapan kita bersama: pandai-pandailah, bersyukur, tetap istiqomah untuk beribadah, dan bersabar serta bertawakal dalam menerima segala cobaan ujian yang diberikan oleh Allah. Insyaallah akan berbuah hikmah akan berbuah nilai yang lebih baik yang akan kita dapatkan. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Demikianlah khutbah singkat yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Dan mudah-mudahan kita tetap istiqomah dalam beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Aku lukau lihada. Wa astaghfirullahal azim Walisairil muslimina wal muslimat. Wal mu'minina wal mu'minat. فَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ لوگ